Les différentes parties du corps humain en anglais, en 6 minutes. The head. La tête. The eyes. Les yeux. The hair. Les cheveux. The ears. Les oreilles. The nose. Le nez. The mouth. La bouche. The cheeks. Les joues. The face. Le visage. The lips. Les lèvres. The tongue. La langue. The tooth. The teeth. La dent, les dents. The neck. Le cou. The shoulders. Les épaules. The chest. La poitrine. The arms. Les bras. The hand. La main. The wrist. Le poignet. The fingers. Les doigts. The elbow. Le coude. The belly. Le ventre. The stomach. Le ventre. L'estomac. The back. Le dos. The thigh. La cuisse. The knee. Le genou. The legs.
Les jambes. The foot. The feet. Le pied, les pieds. The toes. Les orteils. The heels. Les talons. The whole body. Tout le corps.